Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün özellikle 4546B'nin nasıl gerçekten tamamen Void'den oluştuğunu, aslında Void'in geri kalanlığını gezegenin kendisinde olduğunu her şeyini açıklayacağım. Bu videoyu uzun zamandır bekliyordunuz. Topluluk kısmındaki arkadaşlar da bayağı kendisini belli etmişti. Artık vakti geldi ve hadi videoya geçelim. Gezegen 4546b, yüzey alanının mutlak çoğunluğu su kütlesiyle kaplı olan, karasal kütlelerin volkanik aktivitelerle sınırlı olduğu bir okyanus gezegenidir. Gezegenin biyolojik çeşitliliğinin merkezi, krater olarak bilinen ve sönmüş bir süper yanardağın kalderası olduğu tahmin edilmektedir. Jeolojik olarak doğrulanan, yaklaşık 2 kilometre çapındaki volkanik platoda zengin flora ve faunaya destekleyen sığ sular, termal bacalar ve mercan resifleri bulunmaktadır. Ancak bu biyolojik vahana sınırların ötesinde gezegenin gerçek yüzünü temsil eden uçsuz bucaksız bir okyanus uzanır. Ekolojik ölü bölge terimi ilk olarak Altera PD sistemleri tarafından bölgenin insan yaşamını idame ettirici kaynaklardan yoksun olduğunu belirtmek amacıyla kullanılmıştır. Bu bölge ışığı nüfuz etmediği, yüksek basınçlı ve ekstrem biyolojik adaptasyona gerektiren bir abisal düzlük ekosistemidir. Oyundaki bu kraterin aslında devasa bir denizaltı dağı olduğunu göstermektedir. Bu da gezegenin derin manto tabakasına yükselen magmatik aktiviteler sonucu oluşmuş ve zamanla soğuyarak üzerinde yaşamın gelişebileceği bir plato meydana getirmiştir. Krater kenarı bu volkanik istifin dikey sınırını oluşturur. Buradan itibaren okyanus tabanı bir kıta yamacı gibi değil de dikey bir uçurum olarak şekillenir. Sonar verileri ve sismik taramalar bu düşüşün binlerce metre devam ettiğini ve gezegenin okyanusun derinliğinin 8000 metrenin üzerinde olduğunu tespit etmektedir. Bu konuyu abisal düzlük teorisi ve kaynak kıtlığı olarak değerlendirebiliriz. Dünya okyanuslarındaki abisal düzlükler, okyanus tabanının %50'sinden fazlasını kapsayan geniş, düz ve tortul alanlardır. Arkadaşlar like ve yorum dilenciliği yapmadan önce size bir şey bahsedeceğim. Kanaldaki katıl özelliğimiz açıldı. Olabilecek en minimum fiyatlardan, gerçekten en sınırdaki fiyatlardan açtım. Ayrıca öğrenci arkadaşların kesinlikle katılmasını falan istemiyorum. Bana manevi desteğiniz yeterli. Aynı şu anda olduğu gibi like ve yorum atarsanız bu benim için, kanal için daha değerli oluyor. Sıkıntı yok yani. Şimdi videoya geçelim. 4546B'de de kraterin ötesindeki alanın benzer bir yapıya sahip olması tahmin edilmektedir. Ancak Altera tarayıcıların bu bölgede maden kaynağı yok uyarısı jeolojik bir anomalidir. Normal şartlarda abisal düzlükler demir, margan nodülleri açısından zengindir. Void bölgesindeki bu kaynak eksikliği iki temel teoriyle açıklanabilir. 1. Aşırı derinlik ve tortulaşma. Okyanus tabanı o kadar derindedir ki yüzeyden inen organik ve inorganik maddeler milyonlarca yıl boyunca kalın bir tortu tabakası oluşturmuş, mineral yataklarına ulaşılmaz kılmıştır. 2. Biyolojik tüketim. Gezegenin geçmişinde yaşamış devasa filtre besleyicilerin, örneğin Gargantuan Leviathan gibi veya mikrobiyal kolonilerin sudaki ve yüzeydeki mineralleri aşırı tüketerek döngüden çıkardığı düşünülmektedir. Gezegenin kutup bölgesine yer alan Sektör 0 jeolojik olarak kraterden farklılık gösterir. Buradaki void yalnızca derinlikle değil, aynı zamanda yüzeydeki devasa buzlarla tanımlanabilir. Sektör 0'ın kenarındaki okyanus tabanı morfolojisi tropikal kraterin dikey duvarından ziyade daha kademeli ancak yine de ölümcül bir derinleşme sergiler. Buradaki su sıcaklıkları yaşamı dengeleyen sınırın çok altındadır ve temel bacaların yokluğu bölgeyi termodinamik açıdan bir soğuk çöl haline getirir. Bu çevresel faktörler burada evrimleşen Leviathan türlerinin morfolojisini doğrudan etkilemiştir. Mikrobiyoloji ve trofik dinamikler. Veri bankası analizleri void sularının mikroskobik organizmalar ve zooplanktonlar açısından son derece yoğun olduğu belirtilmektedir. Güneş ışığının ulaşamadığı bu derinliklerde fotosentez imkansızdır. Bu nedenle bu mikrobiyal zenginliğin kaynağı iki ana mekanizmaya dayanır. 1. Kemosentez. Okyanus tabanındaki hidrotermal bacalardan veya soğuk sızıntılardan yayılan kimyasalları enerjiye çeviren bakteriler. 2. Deniz karı. Krater gibi sığ ve verimli bölgelerden okyanus akıntısıyla taşınan ölü organizmalar, dışkılar ve organik partiküller void'in derinliklerine doğru sürüklenmektedir. Bu görünmez besin ağı dünyadaki mavi balinaların beslenme stratejisine benzer şekilde gezegenin en büyük canlılarının, yani Ghost Leviathan gibi beslenmesini mümkün kılar. Leviathanlar enerji harcayarak ağ peşine koşmak yerine ağızlarını açarak bu yoğun biyokütle içinde yüzmekte ve devasa miktarlarda su filtrelemektedir. Mimarlar ırkını gezegene getirdiği ve bir pandemi neden olan Kara bakterisi 4546B'deki ekosistemi derinden etkilemiştir. Ancak Void üzerindeki yaşam formları üzerindeki etkisi spesifik bir inceleme konusudur. Ghost Leviathan'ların beslendiği mikroskobik canlıların birçoğu bakteriyel enfeksiyona karşı doğal bir dirence sahip olabilir veya bakterinin konakçı olarak kullanılmadığı kadar basit bir yapıda olabilirler. Bu durum Kara salgını sırasında Void'in gezegenin geri kalanına kıyasla biyolojik olarak daha steril kalmış olabileceğini düşünülmektedir. Ancak Ghost Leviathan'ların kendileri enfeksiyon açıktır ve mimarlar karantina protokolleri bu bölgede de aktiftir. Void'deki besin kaynakları homojen olarak dağıtılmış olsa da Leviathan'lar belirli beslenme koridorlarına sahiptirler. Büyük cisimler yani Cyclops, Pransuit gibi bu besin kaynaklarına rakip olabilecek
potansiyel tehdit olarak algılanır. Saldırı, rakibi bölgeden uzaklaştırmayı veya yok etmeyi amaçlar. Darbe anında verdikleri hasar, güçlü kasları ve kütlelerin momentumundan kaynaklanır. Bu arada Ghost Leviathan'ın aksine Void Kaliserlisinin filtre BSC olduğuna dair bir kanıt yoktur. Devasa, kıskaçlı çene yapıları aktif avcı olduklarını gösterir. Void de makroskobik avların azlığı, bu canlıların son derece agresif ve fırsatçı olmasına neden olmuştur. Kendi türlerini avlama veya sığ sulara çok yaklaşan canlıları avlama eğilimindedir. Gezegen 45-46b'nin tarihindeki en büyük biyolojik varlık, Kayıp Nehir'deki kemik tarlalarında fosilleşmiş kanıtları bulunan Gargantuan Leviathan'dır. Mevcut fosil yaklaşık 400 metre uzunluğundadır ve PDA taramaları bunun canlının toplam iskeletin sadece 1/3 olduğunu belirtmektedir. Bu veri ışığında yapılan biyometrik hesaplamalar, yetişkin bir Gargantuan Leviathan'ın 1100 ile 1500 metre uzunluğuna bir sahip olduğunu göstermektedir. Bu arada bilgi geçeyim, bizim modlardaki gibi 5 kilometre olayı tamamen yalan. Kafatası tek başına 100 metre uzundadır ve devasa dişlere sahiptir. Göz çukalarının çapı 9.7 metredir. Bu anatomik özellikler canlı bir filtre besleyici değil, aktif bir süper avcı olduğunu doğrular. Böylesine devasa bir kütlenin enerji ihtiyacını karşılamak, sığ sularda veya mağara sistemlerinde imkansızdır. Bu durum, Gargantuan Leviathan'ın doğal yaşam alanının ekolojik ölü bölge olduğunu kesinleştirir. Canlının yok oluşuyla alakalı en güçlü teoriler şunlardır. 1. Trofik çöküş. Void sisteminde Gargantuan'ın avlayabileceği orta büyük ölçekteki faunanın azalması, bu süper avcının açlıktan ölmesine yol açmıştır. 2. İklimsel ve jeolojik değişim. Gezegenin soğuması veya oksijen seviyesindeki düşüş, devasa boyutları destekleyen meteorizmayı sürdürülemez hale getirmiş olabilir. Fosilin bulunduğu Kayıp Nehir mağarasının canlının ölümünden çok sonra jeolojik hareketlerle iskeletin etrafında oluştuğu PDA verileriyle onaylanmıştır. Bu, canlının aslında açık denizde öldüğünü ve zamanla tortuların altında kaldığını gösterir. Bir diğer konumuz uzamsal anomaliler. Void keşiflerinin en büyük fiziksel engeli derinlik göstergesi 192 metreye ulaştığında meydana gelen açıklanmayan fenomendir. Bu durum bilimsel toplulukta yoğun tartışmalara neden olmuştur. Araştırma araçları yani Cyclops, Framsuit gibi veya serbest dalgıçlar krater kenarından dikey inişle 192 metre derinliğe ulaştığında herhangi bir fiziksel tabana çarpmadan aniden ve anlık olarak yüzeye yani koordinat 00'a ışınlanırlar. Peki bu olay neden oluyor derseniz bunun aslında 4 tane açıklaması var. Birincisi ve gerçek açıklama, oyunun Unity oyun motoru yapıldığı için 8192 metreye geldiği zaman oyun motoru ise en başa ışınlıyor. Hatta koordinat 00'a ışınlanıyor yani oyuna başladığınız yere. Çünkü oyun motoru artık o kadar derinliği kaldırmıyor ve hesaplama yapamıyor. Biraz da teorik açıklamalardan bahsedeyim size. Bu mimarların karantina ağı vardı biliyorsunuz. Bu karantina ağı gezegenin dışarıdan gelenlere karşı acayip bir koruma sağlıyordu. Aynı şekilde gezegenin alt tarafına da koymuşlar gibisinden Reddit'te falan teoriler falan dönüyordu. Ama dediğimiz gibi bu sadece dandirik bir teori ve gerçek olay Unity oyun motorunun kendisi. İkinci olayımız ise uzamsal bükünme. Evet gerçekten Einstein'ın teorilerinden bir tanesi bu. Solucan deliği diyorlar. Evet yanlış duymanız gerçekten gezegenin içine biten solucan deliği varmış. Ve biz oraya girdikten sonra bizi en tepeye geri ışınlıyormuş. Yani bu bana bayağı bir saçma geldi. Yani bu saçmalıkların ötesinde bir şey ama insanlar demek ki bunu Reddit'te çok fazla konuşmuş ki çok inanıyorlar. Yani inanmak ayrı, gerçek olması ayrı bir şey biliyorsunuz. Üçüncü olan şey aslında benim video konum olacak. Yakında gelecek olan bir video. Yani Ocak ayında geleceği için bahsetmek istemiyorum. Size takipte kalın arkadaşlar. Bu videomuz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay.